The Chin Post a kan zohtu vialte hika hmun in nan kut kan tlaih hna. Tutan ka rak phaknak hi Khuahrin tlang Tikhuangtum khua a si. Le hika hin Tikhuangtum khua kong he pehtlaih in khuami ah kan pa bik a simi hika lei ka kehlei a ṭhumi he hin biaruahnak kan van nei lai. Cun hika ka pawngkam i a ṭhumi hi khua chung i rinhchanh deuhmi pawl an si le cun an min te pawl kha cu anmah te cio khan an van i chim hau la. Le kei hi Tikhuangtum khua kha ka voikhat phaknak si tikah khan khuami he zong khan ai hmu ai thei balmi kha kan si lo. Cu tikah atutan i kan voi atutan hi voikhat phaknak bak si. Le kan bia ruah dingmi hi Tikhuangtum khua zeitindah a rak i thawk, zeitindah an rak tlak ning kong a si. Cun sianginn zeitik ah dah an rak dirh hei ti le Khrihfabu zeitik kum ah dah an rak dirh. Khrihfabu dirh lawng kha si loin Khrihfa an rak can kum hei ti tiang khan hika kan pa nih hin kan pu cem nih hin biaruahnak an van kan neih lai. Le hika hin biaruahnak chung kan van luh hlan deuh te ah khan khuachung an khuachung i video pawl kha kan van zoh hmasa hna lai. Le an khuachung i inn le lo tete le khuachung i an ṭhutdir ning, Tikhuangtum khuami an cawlcangh ning tete pawl hna kha video kan van langhter hmasa lai. Cun an lopil lei ah hna khan video tete pawl facang an cinnak, kawm an beuhnak hei ti, kawm an thlingh lio hei ti pawl hna kha an video tete kan rak zoh hmasa hna lai. Le atu cu kha an video kan zoh khawh hnu ah khan hika kan pale pawl he hin biaruahnak kan van nei lai. Khoi khoi chikat te. Ah. Aha. Ngal bang ka ko he sum zeizat thla si ngal si maw? Ah. Aha. Ah. Sireng. Hello. Le hlan lio ahcun hika hin ram an rak riak. Ram an rak riak. Le lam Khua rak si hlan ah. Khua rak si hlan. Lungzarh pawl nih te. Oh, Lungzarh ram riaknak ti si. Oh. Atu ka van chim mi khan van i tal chih. Nan inn hmai ram an riak ko he. Hlan lio ah. Sire. Ah. Pa hniang he tlai tawn a um hnga maw aw? Ah. Tu he an khualu lei se hika he tikhuang tum tlangte lei in tlang tlangte lei in van luhnak lei se. Ah tikhuang tum he khuanuam bak rak se. Aa fing le tlang um dan te le an inn le an lo um dan te he. Ah, ka hin tar cem te. Pa hniang. Pa hniang a. Pa hniang van ti. Le anih hi nupi zong nei lo. Nei lo, mi a si. Oh. Tak. Kha pa hniang si ko hi pa hniang. Ah, si. Khoi kut kan tlai ta la. Ah. Si. Kha hret kawl pei tam tuk na neih hi. Pakhat in rak ṭhen ve ca. Te kha pakhat in ṭhen. Pakhat in. Sire. Na lukhu a ṭha tuk hi te he lukhu. Khai. Ha. Hmm. Ani he pan thiang si. Ah, okay. Si si pan hiang te in te. Si. Kan zei hna ma. Khoi ka le ya. Si. Ti mo ni khol. Aha. Nuam tak lai. Ale. Nungak pawl ti na kholh ko te. Lamlai bak ah makha a kik maw? Nan khua sik lo maw? Sik lo. Ah, nan tikhur cu ṭha tak si ah. A nuam taktak lai. Ehe. Nai kholh ve la maw nang teh? Nai kholh cang. Ala na thian ding caah. Sireng. A chungah kha maw nan i lio kha? Eh, lio lo. Tikhan nan thlah ṭhan te. Hmm. Oh. Sireng. Ah, si. Hika lei hi. Tunai kha van lang deuh lo. Ah, hika hin lam va um ti ma? Va eh um ti lo, inn lawng um cang. Hi hall inn hi te lawng. Eh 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 si tak. Ni thlang te inn khat um. Eh si khe. Eh tu he khatchuan an cin lio si te. Khatchuan cing lio si ko he. Ha nan ti tha bak he. Tha ngai. Mi hi nan khua um dan hi Laitlang taktak pei lawh ko he. Laitlang bak si ko. Zei ka ti la khi khuachung i lam bingbo nak hei ti pawl khi mu. Laitlang sit bak si ko. Laitlang sit bak a lo. Le atu chanthar in khua ka ti la cu atu khua an van tlak tharnak tete pawl hi cu an lam hi khuapi phun deuh khin oh an sersiam hna le kei cu mah hi ka duh deuh cu hi bantuk tete van ummi hi Laitlang ruaram te bak kha van keng lan mu. Ka hi an khua an khua chung lampi si hi ka hi khua chung lampi si le. Hika hi sanseh hala sanseh maw si? Oh. Cangrialnak. Le mi khi khi zei thla si khika khi electric Transformer. Zei bantuk Transformer meitha. Thantlang lei mara mi si. Kanmah hi Laikua mei. Eh eh eh. Private mei. Hi nan transformer bak nan bunh kho te. Lai ah pakhat kan bunh. Aha. Ya nan ṭhawng tuk ṭung le he. Kilowatt zeizah dah nan hman? Kilowatt 50. 50. Aha. Si tak e. Tha ngai ko zan khuadei kan vang peng ko kha. Cozah fate tluk nan si ko hi te. Si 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 ti khong tum. Hika hin a ka zultu hna he an khua i rinhchan bakmi, bochan bakmi an si. Le khua tuanbia zong thei bakmi, Khrihfabu lei zongah bochan bakmi, khuachung lei zongah bochan bakmi an si. Ti khuang tum hi thing nan nei tuk hna ee, ti thing. Kan kip lo bak ah thing lawng te si ko. Ah, si khe nan fel bak. Le khika khi teh khuazei lei kha va kal lam. Oh. Kan ngah hlan ah lo va ti khur lam te. Eh. Tak ro nan tu na tu ti khur um ko. Eh, ti nan thannak. Oh, thai ti har do bo le than si ko. Oh. Hihi. Oh, hi si. Pamnak na si. Lo se hong. Hi thir kam bam pai mi kha. Ka ba pa ma. Hi a pate rong si ti ti na ta rong si la. Dang lei an phai an um ve mi an um la. Sikhe. Malaysia, Australia, Ah. A ho pa e. Duhkap pa si ni he. Si hleng nau. Atu te ai puak ko he. Hika lei na Baptist biakinn lei cu si. An khua chung he. Khoika paoh in a tlang dih. Khoi Cun hihi zamhui nih sape si dawh tak tak na kulh dih ti hi hlan a si. Cun ka hin thingphung kau pi an ton. Cun ka hin rang rang thil chiahnak sumsuknak inn an sak. Cun ka hi va or an rak chong dih. Oh. Saimi pawl mu. Cun an a pakhat hmanh um ti lo. Um Ti ti tu lo. cu. Hika hin Hika hi te zei pawl dah an si? Hika. Thio thlan. Sihlah hi lu thlan ne. Oh, thlan bak ka han meithal thal meithal thal pak te mi zong An an thial cang la ma. Thal meithal thal pak zong kan in chiah chih. Eh, van atu i a naupa thlan cu hika hi si te. Tei thio oh. He. A pa te van kulh. Eh, a pa Van Kulh pa. La tlar hmung khuatla tu hi khuahlun ah a lu a phum. Khuahlun ah hin kum 12 hrawng an um manh ti si le mu. Kan khua he an rak tlak hmasa cu ah Thawngcui nih khan inn a rak duah lengmang le khuahrum i inn duah ah an rak rel. Kha inn duah an rel tikah khan chaklei i ṭhial hnik sik ti si le khuahlun kan tinak an i ṭhial. Le annih Thawng Cuai kha an nu nih khan vai an i sik caan ah khan kan pa nih a duah ti kha chim le khuahrum si lo hi te ti an theih le kum 12 khuan sak hnu ah ka hin an hong kir ṭhan. Le Tlarhmung khuatla tu kha khuahlun ah a lu aa phum. Tlangkhua zong phum lo in mu a fapa Tei Ṭhio sinah a lu aa phum le a fapa Tei Ṭhio thlan tu ka hi si. Le khuahlun ah ani Tlarhmung tu le lu aa phum. Amah Atu cu khoika hrawng te dah a thlan cu si lung a tam ngai. Lungpher kaupi zawn. Eh lungpher kaupi khi te. Ka khe a hrolhnak. Oh, meithal zong an vei chih an ti thawng hrolh ṭha taktak mi. Le a rop hnga maw kan ti lengmang. Ha si tak. Lalu zong kha bistro kha rom dih ko kha. Oh, ani kha vulei chung si le ani hi lung cung ah tim zei dah an chiah nan si thu lo huaha ahcun mu vulei chung ah dah rop ko lai. Si. A si khe. Le atu cu bualpi Bualpi. lei ah kan panh lai. Sireng hika hi nannih hi lam hi duh paoh kal khawh si ko te ken cun chung khuachung chawhnak hi. A si ko na a chia tuk eh. Sang lam nan chia tuk. Kan khua pha a rem lo tuk. Tlang khua na tlang pha a rem tuk caah. Si. Kan nih khua ci i au le. Hmun hma rem lo. Hmun hma rem lo tuk in a um. Hika hi maw? Zai cycle ma kal e. Tlangval pawl cu tawk an i cit. Kha van i chei u zong kha bo hna kha. Oh. Ah. Zem nang Zem nang van chei u. Tui van chei tua kha eh he. Oh ha. Ah ha. Kha a cheih in cheih bak khau te. Kha van cheih tuah kha. Eh thong tha bak la kha ma kha. Ah ha. Ah. Ka. Video zaih khawh si ko la lo maw? Ka rak kai lo. Ah, ti khong tum lei. Tu he. Ah, a thiang tak e. Chunchaw nan ei. Aha. Mi pe. Vawlei cungah meh thaw cem pei si he. Mi pe. He hmai hrem he. Ah, si khe. Le kawm. Kawm maw nan nan thlong nan beuh zeitin? Oh, tu hi vam kan bauh si ko he. Ah, si tak e. Nan ah. Tha ten kan zai u mu. Ni hi mati hin kawm te hin chiah piak. Hika lei hi an kawm hmun cu si. Nan chuncaw einak cu thingtang te a si le rem ngai he. Ah, si khe. Hika hi ti khuang tum tlang lo si. Ah, ai thing lawng te bak si he. Hika zawn cu. Ti khuang tum ka phan le ka aw zong hi utlak aw pun nih chuak tim cang rua ka ti. Ah, ti khuang tum. Cun khi ka zawn khi tah tlang si te. Tah tlang. Eh, khi ka khi te. Cun khi ka lei tlang pawl khi te zei. Eh, vanzang. Oh. Le khi ka langmi khi tlangpi. Faron. Oh. Tlangpi ta tlang ral deuh khi. Eh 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 ka khi tlangpi. Ka khi ta tlangpi. Ah, sireng. Tlangpi le Faron ha vai khat te. Ti khuang tum he aw ṭha an tam. An chuak thiam. An ti ṭha hai An ti le an ram ṭha. Cun an kut zong he kiak kut kiak mi zong an um. Ka hin khua dang hmun dang ah kut kiak he an um tuk lem lo. Ti khuang tum cu an tling bak. Yo, mitcaw le ka bei zong an tam. Aw ṭha zong an tam. Ban hin banhla phur um an ti le. Atu kan kalnak ding hi Khualhrin khua cu si te. Mizo pawl an rak umnak Khualhrin. timi khuaṭhing si. Khualhrin tlang an rak i sak hnawhchannak zong cu hika khualhrin hi si cu. Na kut khat lei hna na tlak sual ahcun a kiah hawi ahcun lo tlau sela. Eh na ban hla cu ya a ṭhat tuk ṭung mi hi. Khualhrin ban hla cu ma si. Eh. Oh. Khualhrin pawl an khua cu hi ka hi si teh. An hmun ah zeilo phunphai hna hmuh awk um hnga maw? An lung catial hei ti. Pakhat te tal an neh nang. An neh nang zei tal. Laibel kan timi a kuaimi a tlang hi kau tete hei ti ban to. Laibel e. Hi ka lei an sernak kha khuazei mun si khan hem tawi pa. O lian te an sermi lai um khi thei ma. Hi a kuaimi a tlang hi kau tete ti bantuk te hna lawng khi khoi mu ah khin kan hmu theo. Oh, a dang cu hmuh awk um lo. Oh, mi hi nam ba ban hlak hmun cu si te. Oh, kan mah ban hlak. Acha. Hi ka kan dum pi na hin phun cong pi um le. Cu ka tang ah cun khual hring pa nih an bel rang an a hlan tang ka rang mu. A phum ta an ti. Kha kha amah kharuh lo pi a thi tikah khan. A phumnak kha an thei lo. Ti khan ral nak an ral. Sireng. Amah hi hi khualhrin lio i an lung ngen si men la aw. Hi hi. An in dawlnak lung pawl an si ko cu. A si la. Kedil tatnak. Kedil tatnak si la. An kedil tatnak. Pin te ah hin khualhring an inn hmun te zong um na lung an dawlnak. Ka kau te hrawng ah a um nain a bua tuk. Oh. A lang kho lai lo. Eh heu. Na kawm cu ya. Hitin a tam taktak e. Tang hna na phah salam ko. Na hlonh mi ma si mi hi? Zei ṭha tin a sim hlawm hna lo hi ko ya phia. Si du hlah an thu ti ai a dang a chom lai a dang chom lai. Ti na chiah hna. Aha. Vampang ah pei ṭha ngai hi. Hika ma an no tete hi. Oh, koi koi koi. Ah um ti lo ma an ti hna cu um ti lo an no ti um ti lo. Ai thing. Oh, ai thing. Zil hna hi van zaih chih lo. Khoi. Oho. Zil ha sai sem hi pakhat lawng um ko. Pakhat lawng um cang te. Pakhat mah lawng ma si. Pakhat lawng sa ka hi. Aha. Ka hin hi lawng ri hlah ca. A hna te ka van kan piak la Ka van lawh lai. Oh, lo ko, lo ko. Ka van lawh lio ka van Oh. kha zil hi. Ka zil hi van ei hnau hi. Si. Khoi. Ah. Si. Oh. Sirang. Nan vawlei cu ṭha tuk hi teh. Kan vawlei a ṭha tuk cu aw. Ah. Curuang dah kan mah kan van ṭha tuk i ṭhatnak Hmm. A si khe. Ah. Na dum cu nuam tuk hi teh. Khualhrin an khuaṭhing. Ta rih ka ei te la. Um rih ko seh. Inn zanga e. Khualhrin pawl inn zanga a. Thum lian ah inn hmun hrawnghrang si men la aw ka he. Eh, inn za thum tu maw? Oh. Inn zanga nih an tuk le inn za thum khan tei hna lo. An tei hna lo le do. Hakha som le Hakha nih Kawl aa sawm i Kawl pawl zun 20 tina zun 200 tina meithal hi an ra i hika an ron kah hna i an thilri zong la manh hlah cuti bak in cun an zaam dih cu. Oh, an zaam dih. An dawi hna le khin ladum an rak zam, larang an rak zam. An duh an dawi chih thotho hna le kha khan uico ril an zam. Uico ril an zam hi hnu dawi cu ṭhat ti lai lo an ti an rak kir tak hna cu. Le lusei pawl kha ṭio ral khan an um. Kha zong ah khan an ṭih peng hna hi Lian Dun ral hi mu. An ṭih peng tikah Khan neh hnu ah zeitin kha pehtlaihnak si lai ti an tuah to tikah khan bon reh lo an timi pa te mi sifak pa te nih khan a cu si ahcun kan nupi ka ṭhit piak u ti si le Hakha phun kha kha an run ṭhit le kha khan remdaihnak an tuah le khan hnangam tein an um le hika zong ah ṭha tein tlawng zong an run tlawng hna le bialung duh zong an i ruah zu zong hmun khat ah lungtho tein an ding le khan Lusei pawl cu hnangam tein an um cang ti si cu. Kha aw. Si tak e. Ah, inn zathum cu an rak khuapi bak An rak khuapi inn zathum cu an i za ngai ven. Cu lio ah cun atu i Tikhuangtum khua te pawl hna cu a rak um naisai rih la lo te. Lungzarh hi khuaruak cem a si, Lungzarh hi rak um cem mi. Lungzarh tu cu rak um cang. Oh. Le hi hi nangmah area lawng te. Hmm. A si khe. Banhla cu a tam tuk lawmmam hi teh. Mizo lei hna an na va zuar lem lo te. Zia nan zuar ding pei si cu. Hmm. Hmm. Aw, van ei ta lai ka hin zil no mi te um. Ah. A kawm cu hi vampang chawn bak chawn ko. Nga nga nga. Le hika hin bia kan i ruah dingmi hi hika hin kan kan pa cem kan pu cem si le amah nih khan a ṭha amah konglam te kha a min le a kum a chuahkehnak hei ti pawl hna kha an van kan ruah hmasa ta lai. Keimah ka min cu Pu Kap Cem ka si. Ka kum hi kum 86 atu hi ka phan. A si rim Tikhuangtum khuachuak na si ko lo maw? Si, Tikhuangtum te chuakmi ka si. Ah, si tak. Si Tikhuangtum hi a min hi a van i phundang ngai. Tikhuangtum ti cu aa khi cheukhat zei ka ti la cheukhat nih khin Kawl holh hna khan a capo saihnak khan van hman la ai rem ngai Tikhuangtum van ti kha. Le zeitindah Tikhuangtum nan tlak ning kong hi zeitindah zeitikum ah hrawng ah dah nan rak tlak zei miphun nih dah an rak tlak timi pawl hi rak kan ruah tawh law kan duh ko. Tikhuangtum an tlaknak hi 1892 ahhin Pu Tler, Tler, Tler Kham hi khuakawl ah a hong i hika tikhuangtum donghnak an timi hi cakei sih sile hika hin Pu Tler Kham he an i tong. Pu Tler Kham zong cu khuakawl ah a hong vak ve le siahcun Tler Kham khua na kawl ding hi kawl hlah. Hika hin keimah he kan um lai le hika hin khua kan sa lai tiah Pu Tler Kham cu Mualcin a si i Tler Hmung hi Hlawnceu a si. Khate an rak i sawm i kha hna nih khan Hriphi ah Thinghmung hlah cucun pakhat kha Van chim pah ko. Thinghmung kha Cinthang phun. Aw, a phun kha Cunthang a si. Pakhat kha ho he si cu. Pakhat kha Leng Al. Pakhat kha Leng Al. Cucu an sawm hna. An sawm hna i Tikhuangtum hi an rak tlak i a sullam cu Tikhuangtum khua an saknak hi khika khuatawlei i Bualpi timi ah khin a kapa kan Lungzarh ram an riaknak an riahbuk a si. Le cuka ram an riak ahcun a ṭhang i Bualpi in cun khuang a tum lengmang an ti le cucaah cun Tikhuang tum tiah min an bunh. I kum nga ruk an um hnu ahhin kan thlavai a kio deuh lai tiah an ti i zongte ah Tumsang Hlawnceu a si. Hlawnceu ah hin khuatlatu hi Pialpa an si. Tumsang an sawngmi hi Calngau a si. Khakha zongte an va lak le hika hin khua an sa hna. Cucu tikhuang tum an tlaknak. Atu i na van chimmi tlirkam na ti maw cu? Tlerhmung. Tlerkham. Tlerkham. Tlerkham hi keimah. An pu dong Nan pu khuazei in dah rak rat khuatlak ding ahcun? Hniarlawn in. Hniarlawn. Hakha peng. Oh. Hniarlawn chuak pe si. Oh. Hniarlawn bak in hika in khuatlak ding ah rak ra le. Khuatlak ding ah ra le. Ho ai tongmi pa kha Tlerhmung kha Hriphi Tlangkhua. Tlangkhua in. Oh. Tlangkhua in hika in khua kan tla lai kal hlah tiah kan pu Tlerkham khat lei le khua an tlai. Tlerhmung nih saram sa hi sakhua hi a vang a ei. Tlerkham nih a liang a ei. Te sakhua zong an rak ei. Cuti si ahcun Hngirlawn khuachuak nan si tinak si la cu te. Leng al nih kut awl ei an ti la kut awl hi zei dak si? Kut awl zei dak si? Sihrim sihrim. Le nan khua hi van upa ngai ve cang le atu hi teh dawng zeizah dah hla nan si atu i a ummi hi ralzaam he zaam lo he khuasa mi? Tu hi 70 kan si maw? 76 kan si. Si reng ah an nan tam ngai ve ko tinak si. Si khe si khe. Le Khrihfabu hi teh bu zeizah thla nan um tu he? Khrihfabu hi bu hnih kan um. Baptist Khrihfabu hi 1940 le kum nga ah a dir i CJC piangthar an rak ti hna le 1970 kum kua an dir. Hi Baptist Khrihfabu hruaitu ah hin a dirpitu hna hi Dun Pawng a si. Le Dun Pawng cu a um ti lo thi cang. Ralkap a tla, hung tlung pension a ei nupi thi le fa pakhat neih ah a thi. Dun Pawng cu um ti lo. Nihin ni tiang hi Baptist hi inn 30 si maw? Inn 30 hrawng an si i believer hi inn 40 hrawng an si. Sikhe atu hi hika nan khua saknak hlan ah hin khua dang hmun dang te pawl ah khua an rak tla bal maw? Nan pu nan pa hna nih nan pupa hna nih? Tla hlah. Khuathar an kainak kha chim khawh a si. Eh khuathar kainak maw? Zong lu aa phum kha. Khuathar kainak hi hika tikhuang tum an tlak ah hin thawngcuai timi hi mi cak ngai si an ti le inn a duah an ti le ṭho in a leng hlan hlan ah an ngai dih inn lawng te si kaw inn niam tete cu si rua le puanchia hrual a hrual le puanchia hrual kha mei in a duah le dithla ah a nawk ta an ti. Le inn chungah lut le khuazaza ka zoh hi a kangh cang hnga lo ti te si lai. A vang kangh khan ee inn ka ngai ti le he amah a tho le an thil an ri vialte ka cak inn chung in leng ah a hlonh dih an ti le inn sarih inn riat hrawng a kangh in khan khuavang an rak kawh le khuavang nih hika bualpi ka timi nih khuachia nih aan duah hna ti si la cuti si ahcun hika um ngam si lai lo an ti le hi thinghual lam hei kal tlawmpal te ah khin khuahlun kan ti le cuka in khua an rak kal. Le thawngcuai nih inn a duah ti kha neh hnu in an van theih tikah aa cudah mu khuachia nih duah rua kan ti an ti le hika cu ti har deuh ko ah a hlong kir ṭhan ka hin. Cucu khua an rak um Tlerhmung zong kha lu aa phum chaklei ah. Tlerhmung zong cu hika khuahlun ah cun A si khe. A thi. Le khua an rak tlak lio ah khan cun Khrihfa cu an rak si la lo le Khrihfa hi teh zeitik kum in dah Khrihfa nan an rak can? Khrihfa an can hi 1940 kum nga cu. 40 kum nga. Oh. Oh. Si ko. A tlai ngai cu te te. A tlai ngai. Le hi hi kan nih khua Khrihfa si a tlai ngai i kanmah hna ngakchiat lio hmanh ah hin biakinn hmanh rak nei khawh huaha lo le atu 86 ka si le mu. A tlai ngai cu. A si khe. Mi khua cu Khrihfa an ṭhangcho tuk ah kan nih khua cu. an si kho lo. Cucu Khrihfa hmasa te aho cawnpiaknak in dah Khrihfa nan rak can hnga? Chawntur le teitam. Chawntur le teitam hi an si. Chawntur le teitam nih hin ka pa bang cu chawntur nih a ka duh tuk le Baibal a tlung lai ah uk a ka ṭhenh ti le a kal in cun a zei ti awk ka thei lo le cukuak ah ka hei zuk dih. A rel rak thiam lo ti. Aw a rel le thiam lo. Cu cauk cu zei me ah ka ṭhenh hna. Zeitindah ka tuah lai ka ti le cakuak ah ka zuk dih ti le. Cu te hna cu an um le. Ka pa te hna pawl cu a rak ṭhithruaimi hna an si le ka pa hi rungcut a si. Sungcaan pa kan timi hi a min cu Edun a si. Cucun Khenhlang pa kan timi Kamdun a si. Cu hna pawl ka pa rungcut a si le cu hna pawl chawntur nih a kan pumh lengmang lai. Hla hi pahnih kan thiam a ti. Fek tein dir u sih timi le kan dir lai siangpahrang hmai a ti. A kan chimh le cu aa bai hat bak hi ka pa nih. A si tak A sak ṭheo le a aw hna ṭha ngai ka pa. A si tak e. A hla Laica zong cun rak thiam la lo le. Thiam la. Cu pahnih bai hat an i ngah mi zong cu tuchan Laica thiammi hmanh nih hla bai hat ngah mi an har ngai men la aw. Sa hnik ka ti la sak le a bai hat ko. Kan dir lai siangpahrang hmai ah timi te hna cu a sullam te na thei maw ka ti le thei hlah ti le. A si khe. Le cu an rak dirh lio cun Baptist lawng cu hei si ko la le. Baptist lawng. A si tak. Le nannih nan khua hi believer zeitindah an tam deuhnak hi zei ruangah dah si hnga ti an ruah? Believer tam deuhnak hi Liver te hna hi an rak dirka in Khrihfabu thar cu mu tlawngtu kaitu le cawnpiaktu hi an tam. Crusade camping te hna le zeimaw hong tuah kho zong cu an tam le thazaang an rak i pe tuk. Baptist cu kan rak daithlang deuh. Baptist hi an daithlang deuh ti an ruah te a si khe. Cucu atu ah hin video kan zohtu hi Baptist deuh cun tam deuh ko la le zeital cah na duhmi an um maw? TABC hei ti hna, CBC pawl hna nih hin Baptist pastor te siseh office rianṭuantu pawl hna nih hin hi bantuk lei ah hin nan daithlang deuh ti hna khi biacah na duhmi hna um maw? Ka duh te. Pathian rianṭuan kan timi hi Piata Darvuan zong an si ah Reverend tling taktak pastor tling an si zongah an rian hi kei ca khat in ka hmu. Pathian rian viar a si ko le cucaah cun daithlang lo tein mah le rian cio kha teima kan ṭuan hna sehlaw atu ti khuang tum kan fa kan nau atu kei hi ral ka hong zam le ka li meuh in ka li meuh a kum 20 leng um caw tin ka thi deng nain kan thin a pha ngai in ti le kan hong zam le zo tikah hin kan khua a sengnohnak le zuding saei le mino vialte zun ding le nichiar zei thei lo i an tlong an lengmi ka zoh hna hin pastor santlaih lo rianṭuan lo ka chiah ko. Pastor pahnih kan nei le believer nih pakhat, Baptist nih pakhat, minung pahnih nih cun biatak tein leng hna seh, kai hna seh, thlacam hna seh law hi ti lawmmam an um lai lo ti ka ruahmi a si. Si khe si khe. Le atu Kawl lei ah na va zuan tak hna le kum 20 na um cu hnu ah na rak kir ah hin mino na zoh hna hin na lung a rawk ngai tinak si la cu teh. Biaknak lei ka lung a rawk ngai. Nain thingphurh lo thaw rianṭuan lei kap ahcun a hlan bantuk an si lo. A let bak in an rak cak le an cawlcangh ning ka zoh tik hna ah tei an ma tuk. Mi ram ṭha mi a um hna sehlaw hi tluk teima mi cu kum hnih thum ah an ruah vai million an i cang dih hnga ti tlung ka hmu. An fel tuk hna. Si khe si khe. Le kum 80 leng na si cang le na no lio kum 20 na si lio hrawnghrang. na no lio hrawnghrang na mitthlam ah van suai law zeidah Tikhuangtum khua khin na ngeih bik na tlanval lio na van van ruat law Tikhuangtum khua ah khin na rak ngeih bikmi na tlanval lio i mu na philh khawh lomi hi a um maw chim ding? Ka ngaih bikmi cu Kawl zong ah ka chim ṭheo hna. Pau hong chuak i busik hong chuak i hawikom ngamtlak he i ram va riah le ramlak i meiphu te hna va holh le capo nuamsual bia va ceih. Cu lengah ka van ṭhat caan ah sa te hna van kan a nuamh ning hna dang tuk le khakha Kawl ka um in ka ngai cem bak mi si. Oh, si tak. Ramvaih na rak huam tuk tinak sila cu teh. Sa kan kap lo dan ka huam. Zut le vat le ngathlei te hna, ramvaih te hna, hei ti pawl hi ka huam zong te si. Oh, si khe. Sihrim atu hi tikhuang tum hi lopil ti ko ning le pa zeizah thla nan nei nan ram Lopil hi chungah? kei um lio ahcun pariat kan nei le kan lopil hi an bi tete hna le kum riat i ramchia kha mi te hna van vat ṭhan ding cu vat tlak lo cu. Sile kawm hmun pil hi pil nga kan nei le atu ah hin a rawk dih maw rawk dih hlah dek. Sikhe tiva hi teh zei tiva dah nan ke tizu nga ce kawlnak ah nan tla nan nan kal bik? Tiva kan kal bik nak hi Laiva kan ti le hika Zahau he kan i kar hi si. Cucun hika an Tihriva um le Tihriva hi kan hngak kan do lio ah cun kan kal ngai nain atu ahcun a te nau tuk le minung kan cha cang le zeihmanh a um kho lo. Laiva zong hi a hrulhhram kan nih no lio ahcun chun nitlak rian kan ṭuan ahhin zanlei ah rawl ṭhing kan i bar le atu sur bantuk zong si lo sur chiava pipi hi kan han vorh le mi tah cun cuai leng lo pipi dawh kan tlaih lengmang cu. Cuticun i ah inn ah kan han tlung ko le atu an kha bantuk nga um kho ti lo. Tlaih zong an tlai kho lai lo. Sitak sitak. Nan ram chungah hin teh nan tlanval lio hrawng i ramvaih nan kal ah khin sa te pawl khi a tam pah maw? Nan Kan no lio ah han cun a rak tam nain te ka bang pem hrawnghrang ah cun a tam ti lo. Le kan nih ram satam kan timi sakhi si ko hme cu. Sazuk a um lo. Sapi puam ah cun zatum hi sile rawl ei tuan ngal hi cun um ringring. Cu saram ummi sile. Si si si. Tu bantukin biaruahnak special na van kan neihpi le kan i lawm tuk hringhran.